Owen braf yma. Dwi wedi newid cynllun heddi tipyn bach, ers glywed y newyddion trist iawn ddoe bod Albert Uderzo, sef artist comics Asterix, wedi marw. Yn trist iawn, ond unrhyw un sydd wedi darllen llyfrau Asterix erioed, bydden nhw'n gwybod pa mor wych a cymaint o genius oedd Uderzo. Gyda'i ffrind Renny Gosling wnaethon nhw sgwennu, a Albert nath yr lluniau i'r llyfrau Asterix dros gyfnod o ryw 50 mlynedd. Yn ei lluniau ffantastig, yr holl cymeriadau gwych gyda'i trwynau mawr nodweddiadol. Mae rhan fwyaf o'r llyfr Asterix ar gael yn y Gymraeg hefyd. Diolch i gwmni Dalen. Os ewch chi i wefan Dalen, chi'n gwybod yna? dalenllyfrau.com. Allwch chi ffeindio'r llyfrau yn y Gymraeg. Maen nhw'n wych, maen nhw'n gwneud job yn ffantastig o'i gyfieithu nhw. A maen nhw gyd yn hyfryd i chi gallu mwynhau lluniau Albert Uderzo yn ei holl ogoniant. Mae'r boi'n ffantastig. A wedi bod yn dylanwad enfawr arno fi. Fi'n siŵr mae un o'r comics cyntaf nes i ddarllen yr Asterix. A dwi dal nawr yn un wrth fy modd. Mae llawer iawn o artistiaid eraill yn teimlo'r un peth a fi. Felly, sewch chi ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae yna hashnod dro Asterix yn mynd o gwmpas. Felly, bys yn ffantastig. Ych chi neu lluniau o Asterix, neu rai cymeriadau yn Asterix, a gadiau hynna. So, cymryd chi pen, a'ch papur, pensil, neu beth bynnag sydd gyda chi, a nhw'n i ddechrau. Right. Gyda Asterix, beth cyntaf yw y trwyn. So, dechreuwch trwyn mawr. Dwi'n dod fel yna. Mae lot o cymeriadau yna mewn comics o Ffrainc. A gwlad bel gyda trwyn mawr. So, trwyn mawr, wedyn boch. Fel hyn. Asterix yn y gwenu. A wedyn nesaf o top y trwyn fyna. Llinell bach yn mynd fel yna. A wedyn wedyn ni llyged Asterix fel hyn. Siap hir fel yna. Un arall, ochr arall. Fel yna. A wedyn ni gylch i fewn. Un. Fel yna. Gylch yn y cornel. Llwyr mewn. Fel yna. Da iawn. Nesa eiriau. Eiriau mawr. Reit uwch ben y llygaid. 1 a 2. Fel yna. Llwio nhw mewn hefyd yn ddi. Dechrau edrych fel Asterix. Nesa i glist. Mae fe glist sydd yn grwn. Draw fan hyn. Just fel yna. A draw. A fel yna. A nesa stash mawr. Galiau. So, dod lawr fel yna. A wedyn fel yna. A un o'r ochr arall. Da iawn. A nesa, dyn ni'n cysylltu yna. So, siap i un o dod lawr fel yna. Lawr. Ar ond fel yna. A falle ychwanegwch yn bach mwy a di fod chi ddangos fan hyn gwenu. Okay. Nesa, dyn ni'n cael dechrau jyst uwch ben y glist. Dyn ni'n cael llinell yn mynd rownd a tu ôl yr eiriau i fyna. A wedyn ni llinell yn dod lawr fyna. Ochr i wyneb. Nesa, jyst i wallt 1, 2, 3. Cysylltu gyda'r glist. A wedyn ni tu ôl. Mae fel chydig o wallt yn dod 1, 2, 3. Fel yna. Bron fyna, jyst i orffen yr helmed nawr. Mae'r helmed yn siap crwn, ond stopiwch fyna bach o gap. A cariwch mlaen gyda'r siap crwn, yn dod o'n fyna. Beth ar y top. Cyrff bach. Fel yna. A wedyn ni y pli. Dyna rhyw plien yn dod mas fel adeinydd. Fel lan. A wedyn ni ddod o ben. Felly gweld hynna, ydych. A 1, 2, 3, 4, 5. A chydig arall, 1, 2, 3, fel yna. A un peth o'r ochr arall. Dwi'n meddwl gen i.
A 1, 2, 3. A wedyn ni'n mynd o 2. Yna well fyna. A dyna ydi Asterix. Sy'n hyfryd i weld eich lluniau chi o Asterix. Os ydych chi llyfrau Asterix, gytre, ewch ati, falle newch lluniau o rai o ffrindiau Asterix, fel Obelix, neu Gwyddoniadix, neu o bost Pwyth Pendefix, neu unrhyw un i chi moyn, a byddai fi'n caru weld eich lluniau, ac ewch ati ar dro Asterix i ychwanegu. Na i roi chydig o daflenni pethau i wneud gyda Asterix, falle hwn, chi'n gallu lliwio mewn i lawrlwytho. Fel arfer, ewch i'r disgrifiad o dan y fideo a fydd yna link fyna i lle mae'r gweithgareddau. So, fel arfer, sgrin i ffwrdd, celf ar y bwrdd. Welech chi fory. Hwyl. Banana.